me sin Nick. Se Neach-gleidhteachais hunum. Bí ní siúil I fiegin thuil ranflach bheithin. Agus a déanú na sitting agus an cumal sábailte. An dú, ha mí sa Choille-uisge. Cursána sé Choille-uisge héad? Well, ín si mi youth. Sé Choille-uisge héad scás. Scás gan bhí a gusce tá an seo. Ó, bób, a chu me á basca go lorach. CBeebies. Ha mi an seo ann in Africa a fiaching di se bheach as artas an tuil lorach. Bí de fás go art di 8 troian diag. Ha sin cearst in siadaf. Sula bhfuil féad an seo. Wow! Seall! Nach ha art! Ha siadaf a cleachcaigh áhaí cheata gus na dúlach in craoibhe éin. Fíd hallo bhí giche gulacin. Agus seall an pátran na héad a chreichgan. Ha pátran ar Choille-uisge gach siadaf. Ha iad eile sòisealtan an dóiach go héin. Díach mar a ha sinne. Hallo, a bhfuil caiine go dormsa? Me sin Nick an Neach-gleidhteachais. Ha mi sa Choille-uisge fiaching ní béich in a lorach. Sel dé ha haula sin. Seall! Béach sòisealtan. Sé lunndaire-craoibhe haun. Bí iad san a déanú a thula cáil go sléitach. Sel an bíad a bring mar seo. Hallo! Sé lunndaire-craoibhe honam. Ha mi béach íontach eile lorach. CBeebies!